Chronicles bukhat na Bung na Israel fatir Reuben na fapate chu ani chu fatir zong ani a amai ro chu apa khumati bollo awangin a fatir ni na chu Israel fapa Josepha fapate pek ani a ti chuan thla tu te chui na chu fatir ni na chui tur ani talo Juda chuan u naute a khum ta si a ama chuan million chu alo chuaka fatir ni na ero chu Josepha chan ani Israel fatir Reuben fapate chu Hanokate Paluate Hesronate Karmiate ani Joel fapa chu Semaya ani a Sumi fapa chu Goka ani a Sumi fapa chu Simeya ani a Sumi fapa chu Mika ani a Sumi fapa chu Reaya ani a Sumi fapa chu Baala ani a Sumi fapa chu Bira Asurialal Tiklat Pileseran Sala Ashway chu ani chu Reuben ho million ani an thla tu te nam chuida na u nau te nam ho tu te chu aroe ratanga nebole baal meon thlenga jeyelate zekariate belate anni chumi pa chu azasa ani a chumi pa chu sema ani a chumi pa chu joela ani anni chuan chaklaman Euphrates lui atanga thaler luna thlengin an lua Gilead rama chuan an ran alo punta ka wangin tin sola damlai chuan Hagar ho an runa chung ho chu an kuta an lo tlom ta a ti chuan Gilead chaklam ram tluanin an puan inte an zara tin kata fapate chu an ebbasan raman saleka thlengin an oma ho tu joelate adotu safamate janayate basanami safatate an chungte an unaw mikaelate mesulamate sepate jorayate jakanate ziaate eberatenen pasari anni hengte hi huria fapa abihaila fapate anni Sumi chu Jeroa fapa ani a Sumi chu Gilead fapa ani a Sumi chu Mikael fapa ani a Sumi chu Jesisaya fapa ani a Sumi chu Jadoa fapa ani a Sumi chu Busa fapa ani a Ahia chu Abdiel fapa ani a Sumi chu Gunia fapa ani a an chung ko ho tu ani ti chuan Gilead rama basana le akopuya tele saron daivel zong an ramchin thlengin an lua zong chu Judai ramlal Jothamalal lai le Israel ramlal Jeroboamalal laya thla tu te chuina ziak anni Reuben hote Gad hote Manasseh namzat vete zinga huaisen thathiau phole kol nam keng thei thalka thiam indo thiam te chu Singli le Sangli le Zasari le Somruk anni Hagar hote Jetur hote Nafis hote Nodab hote chu Andova tin tran puin an oma ti chuan Hagar ho le an hnena zong chu an kuta pe anni ta a indo lai chuan pathian an awa anni chu alo changa ama chuan rin na an nga awangin tin an rante an mansaka an sanghong sei singa le biram nuai ni le singa le sabengtung sang ni le mising nuai khat nen chu indo chu pathian remti pui ani awangin mitam tak an that ani sultan thlengin an omnaram chu an luasak tarenga tin Manasseh thla namzat vete chu chumirama chuan an oma Basan atanga Baal Harmonte Senirte Harmon tlang thlengin an son zau zela tin hengte hi an chung ko puipa te chu anni Eferate Isiate Elielate Asrielate Jeremiate Hodaviate Jadielate michak huaisen mingthang an pu te chung ko puipa te chu
tin an pi le pu te Pathian chunga thil an ti suala an ma a Pathian in alo ti boral tak chu ramami Pathian te laka chuan an uire ta a tin Israel te Pathian chuan Assyria lal pula chu Assyria lal tiklat piles sara rilru chu achok thova ani chuan Reuben hote Gad hote Manasseh namzat vete chu amana Hala ate Habor ate Hara ate Gozan luya ate Ashwaya tun thleng hian an la om